Salut, au bismillah, c'est tout savoir en un clic sans faire. Les manos folie bébé la gelée depuis un physique là, au monde mécansu en chaîne YouTube quand. Merci à vous, on est ensemble. Donc du coup, ni me recourez à ni fait qui abonné ni chaîne là, et notification activée. Voilà ça information fou kan ni ni chaîne quand. Dans vidéo na jari ka aimer ka partager au bien ko sauver. Voilà ina fa wala wala tu komina en bi information be mali de quand pour vendredi le 26 novembre. Quand ni hélicoptère nani clé dili armée de l'air ma la jara tumbe kunu ina fa wala nyabe image la chugumna hélicoptère mundo de Russie hadi malima il y a quelques semaines na borani ministre de défense et des anciens combattants à côté. Donc du coup ina fa wala nyaba la chugumna akera cérémonie baye à cérémonie le président de la transition, chef de l'État, le chef suprême, le secrétaire d'État, colonel Sadio Camara, le premier ministre, le ministre de la défense et des anciens combattants, le gouvernement Ninga Fara, président du conseil national de la transition et celle de l'ambassadeur de la fédération de Russie. Il faut avoir la chogomina ni la jara kera kunu base aérienne 101 c'est nous. Avoir image la chogomina la famille chef d'état-major de l'armée de l'air nous alu boy jara areka kumala ni mena opération noya et puis ni ka opération améliorer ou boulot pour que barab suka no boulot chogomina et puis akala ka foka daga fana ni ba yera ka foko transition mogo o hakili be jamana ka sécurité bu bolo fla konna la donc aisha ala ka basigi nati jamana konna la du coup dans borola le ministre de la défense et des anciens combattants no colonel Sadio Camara akakuma konna la kuni engagement no tunkai pour que malekana doni dinga konna la en plus aira akakuma do fana konna la kafuku ni hélicoptère yuka baptême de fake depuis le 1er novembre terminé ka nuka engagement ka chinois ça va sauver. Il faut avoir la famille Sadio Camara akoko tuguni ku formation du personnel en matériel nous à budget bora eta kun atara 36 milliards de francs CFA de la colonel Sadio Camara akakuma konna la tuguni aira kun hélicoptère nous multifonctionnel c'est-à-dire que ubiseka ko chamanke ubi recherche ke ubi sauvetage ke ubi transfert de fuite et de troupes ke aira tuguni kafuku yabe ni hélicoptère mununa ubi 250 km à l'heure avec une autonomie de 3 heures. Hélicoptère Tokorata la uri mi 171 à remise officielle des clés uri kerakunu avec quelques démonstrations la famille. En plus Sadio Kakuma Labana à Koko la devise de l'armée de l'air où tu devrais plus haut, plus loin et plus fort. Le manao amunu mekansu en chaîne YouTube quand encore haklina mi ni koina sont les bienvenus. Voilà donc on ka wala me ofana ka haklina yemuni anga transition tabuluka du coup ni information de tumi ngambola c'est bela dilema amunu mekansu en chaîne YouTube quand depuis Mali la fo yoro wéré. Merci à vous, merci beaucoup. Aïssa angine ba fait ako abonné ka chaya ako notification activée. Voilà ça information faut que nous chaîne quand tout savoir en un clic. Vous remercie infiniment. Merci. On est ensemble à la prochaine la famille.